Pada tahun 1932, Australia pernah mengerahkan tentaranya untuk menghadapi satu spesies burung. Semuanya bermula ketika ribuan burung emu menyerbu lahan pertanian di Australia Barat dan merusak tanaman gandum milik para petani. Pemerintah kemudian mengirim 3 personel militer yang dipimpin Mayor GPW Merdit, lengkap dengan 2 senapan mesin Lewis dan sekitar 10.000 butir peluru. Misi mereka adalah mengurangi populasi emu yang jumlahnya mencapai puluhan ribu ekor. Namun, operasi ini tidak berjalan sesuai rencana. Emu mampu berlari hingga 50 km per jam, berpencar saat ditembaki, dan membuat tembakan senapan mesin menjadi kurang efektif. Setelah beberapa minggu operasi, hanya sekitar 50 hingga lebih dari 200 emu yang dipastikan terbunuh, jauh dari yang diharapkan. Operasi akhirnya dihentikan, dan peristiwa ini kemudian dikenal sebagai Great Emu War, salah satu operasi militer paling aneh dalam sejarah.